¿Cómo está, gente? Estamos aquí de nuevo yo para el canal. Voy a mostrarles un video del Chavo animado, Historias de Amor 1. Bueno, permiso Televisa. A Televisa mucho gusto. No quiero ofender a Televisa y quiero decir que siga con el Chavo, tal vez pueda, no sé, hacer el Chavo pero con otros interpretadores, pero creo que es imposible. Nadie ha llegado a la altura de Chespirito, creo, no estoy seguro. Que Televisa lo vaya a ir, el Rosa de Guadalupe, el Chavo del 8 y otras cosas, así que empiecen a ver todos los niñas, recomendado para toda la familia. Ok. Y el más mejor goleador va a chutar el balón bien fuertísimo. Y se prepara. Y va a chutar. Y ya casi chuta. Y ya mero chuta. ¡Cállate, que me desesperas! Es que no me tienes paciencia. ¡Búrlalo, Chavo! ¡Búrlalo! De mí nadie se burla. Ya, Chavo, pásamelo. Quien meta este gol gana y nosotros vamos a ganar. ¡Ahí te va! Muy bien, Chavito. ¡Cuidado, se va solita! ¡La tengo! ¡Ay! ¡Me caigo! ¡Metan el gol! ¡Órale! Yo pensé que nos la íbamos a partir toditititita. Igual yo. Pues ahora no sé cómo le van a hacer, pero quiero que me regresen mi balón. Quiero mi balón y yo quiero limpiecito. Porque si no me regresan mi balón limpiecito, la van a pasar muy mal. ¡Regresen mi balón! ¿Que no escucharon lo mal que la iban a pasar si no me lo devuelven? ¡Nunca más volveré a jugar con ustedes! ¡Y olvídense de pedirme algo! ¡Porque voy a decirles una cosa! No me importa que se manche mi balón. Ay, es más, podría traer muchos balones más para que ustedes puedan jugar todo el día. ¿Escucharon eso? Kiko, ¿te sientes bien? ¡Súper bien! ¡Estoy feliz! Pero si hace un segundo estabas enojado y gritándonos no sé cuántas cosas. Eso ya quedó en el pasado. Ahora estoy contento y quiero celebrar el amor y la amistad. Enloqueció. Hay que llevárselo a su mamá y que ella decida qué hacer con él. ¡Sí! Sí, por favor, llévenme a mi casa. Ahí les regalaré todos mis juguetes. Todo lo que tengo es suyo. Lo quiero compartir. Miren quién está ahí arriba. ¡Es Cupido! Ya no lo vieron. De la que se perdieron. Ya hasta se fue. ¿Los quiero? Sí, los quiero. Mucho, muchísimo, muchísimo. ¿Los quiero? Sí, los quiero. Muchas gracias por traerme a la vecindad mientras yo decía, ¿los quiero? Sí, los quiero. Mucho. ¿Qué le pasa a Kiko? No lo sabemos. Pensamos que se volvió loco repentinamente.
y sin explicación alguna cambió su conducta. Y se transformó en lo que usted ve ahora. Mis amigos son mi adoración. Los quiero, los adoro. Mi corazón les pertenece. Buena actuación, Kiko. Ya basta. Por favor, deja de fingir. No estoy fingiendo, solo expresando lo que siento. El gran amor que le tengo a mis amigos. Es más, amo a todo el mundo y se lo tengo que decir. Amo a todo el mundo. Quiero a toda la humanidad. ¡Hey! ¡Todos escuchen esto! ¡Quiero a todo el mundo! Oye, espérate, no te vayas a la calle. Un momento. No te vayas. Dime la verdad, chavo. ¿Qué está maquinando la cabeza de Kiko? Su cabeza no está caminando, él camina con los pies. No dije caminando, dije maquinando. ¿Qué está planeando? Pues no está planeando naditititita de nada. ¿Y entonces? ¿De cuándo acá es tan amoroso con los demás? Yo creo que se puso así porque cuando estábamos jugando fútbol, arriba de él andaba volando Cupido. Y entonces... ¿Qué dices, chavo? Cupido andaba volando y entonces... Cupido no existe. Es un mito, un ser imaginario, chavo. No digas mentiras. Un momento, chavo. No te metas a tu barril. Yo sé que no dijiste mentiras. ¿Verdad que no? Claro que no. Lo que pasa es que a Cupido solo lo pueden ver los niños puros, inocentes y de muy buen corazón, como tú, chavo. ¡Órale! ¿Y mis amigos por qué no lo vieron tan bien? Ellos son muy buenos. Porque estaban distraídos con toda esa locura de amor que le dio a Kiko. Ahora, ¿sabes qué, chavo? Seguramente Cupido va a querer llenar de amor esta vecindad. Pero hay que andar con mucho cuidado. Porque con tal de hacer eso, el travieso de Cupido no mide las consecuencias que puede traer a la gente con sus flechazos y proyectiles en forma de corazón. ¡Chanfle! ¡Ay! ¡Ay, nos vemos! Cuídate mucho, chavo. Después de besar y abrazar a toda la gente que me encontré en la calle, ahora le toca recibir todo mi amor, cariño y ternura a mi mami. Ay, la amo tanto que hasta le llevaré flores. ¡Oh, no! ¡Ya la agarró también con las flores! Se va a poner como fiera, mi tía. Son sus macetas preferidas. Yo creo que ya lo deberíamos meter a su casa. Ay, sí. Ya estoy harta de tanto discurso amoroso. Entonces a la de 3. 1, 2, 3. ¡Listo! Por fin. Ya me estaba empalagando tanta miel. Si escucho una sola frase romántica más, no sé lo que haré. Y a la luz de sus ojos esplendentes, de un fulgor desconocido, sobrehumano, vierto gotas de un llanto de verano. Profesor Girafales, ¿qué le pasa? El amor que ha tocado mi puerta. ¿Y usted dónde tiene la puerta? Chavo, yo creo que mejor nos vamos. Lo que yo siento por ti, rubia Margot, sí es amor. Lo demás son imitaciones. Eres bella, bella, bellota. Y me traes cacheteando el pavimento de tan enamorado que estoy de ti. Soy tuyo, rubia de mi vida. ¡Ay, no puede ser! También don Ramón anda todo atontado por el amor. Aquí está pasando algo muy extraño. ¡Ay, qué beso tan apasionado! ¡Tan lleno de amor! ¡Este es el beso más increíble de la historia! ¡Bésala! ¡Bésala, Luis Alfonso! ¡Ah, caray! Yo sé que a mi tía le gusta exagerar un poquitín, pero esto se me hace demasiado. Niña, qué ¿Habrá lugar para tanta gente en el manicomio, tú? No sé. telenovela.
Soy tuyo, rubia de mi vida. Me encantas, Fito. ¡Ay, no puede ser! Amigo, mi amor. Fito, te amo. Adoro tus rutinas de aeróbics. Y 4 y 5. Eres lo máximo, Fito. Además, estás guapísimo. Y 8. Creo que mi tía está más grave. Imagínense lo que haría si tuviera en persona a Fito fuerte. No, mejor ya vámonos. Por tu bigotito cruzaría el mundo. ¡Ay, qué canción tan más hermosa! No sé por qué me recuerda tanto a Don Ramón. No puede ser. Hasta a la bruja del 71 le dio por hacerle homenajes al amor. Por un besito de ti, La vida. Tenía que ser el chavo. ¿Y dónde está el chavo? Estoy aquí adentro. ¿Y ahora con qué me pegaste, chavo? Ahora sí yo no le pegué. Entonces, ¿quién me pegó? Fue Cupido. No digas tonterías, chavo. No son tonterías. Y además sí es cierto porque en el suelo está el corazón con el que le pegó. Ay, hasta me hiciste reír, chavo. Mire, ¿y esto qué es? ¿Cómo que qué es? Esto es un juguete de alguno de ustedes, algo así como una pelota. Ya verás cómo lo lanzo al aire y rebota en el suelo, chavo. Ay, no. Adoro a mis inquilinos, los amo. Desde este momento es gratis la renta para todos en la vecindad. Los amo, los quiero, son mi admiración. ¡Qué barriga tan grande, señor Escándalo! Perdón, ¿qué escándalo tan grande, señor Barriga? Ningún escándalo, don Ramón. Solo es una demostración del inmenso amor que siento por todos ustedes. ¿Y de cuándo acá tan amoroso con nosotros? De toda la vida. Son ustedes los dueños de mi cariño y como muestra del amor que les tengo, la renta es gratis para todos ustedes. Cuidado, Gloriecita, no se vaya usted con la finta. Esto de seguro es una trampa y hasta nos va a subir el precio del alquiler. Esto está muy raro. Nada de raro, es la verdad y nada más que la verdad. ¡Los adoro! Hay que llamar a un médico. Mientras, hay que darle un té de tila para que se calme. Estoy bien, nunca me sentí mejor. Por eso, toda la renta es gratis, va por mi cuenta. Ay, todo sea por el amor a mis adorados inquilinos. El papá de Ñoño se los está diciendo de a de veras. ¿Tú qué sabes, chavo? ¿Ya no se acuerdan cómo estaban ustedes hace rato? ¿Cómo estábamos? Todos andaban con ojos de borrego a medio morir, embobados, como ahorita está el señor Barriga, así, igualititititito. Chavo, ¿por qué inventas esas tonterías? Yo no inventé nada. Lo que pasa es que a ustedes también les dio por sentir muchísimo amor, porque les pegó en la cabeza uno de esos corazones de Cupido. Esas son mentiras, chavo. Cupido no existe. No son mentiras, Cupido sí existe. Allí está, cuidado. ¿Qué pasa? ¡Corran! ¡Rápido! ¡Escóndanse! ¡Sálvese quien pueda! Oh, amado mío, sufro tanto al saberte hechizado, impedido de darme tu maravilloso amor. Pura cosa linda, pura cosa hermosa. Yo también te amo, princesita. Claro que puedo darte mi amor, nada me lo impide. No le hagas al cuento y bésame. Digo, hombre, órale, digo... Rorro, mangazo de mi vida. Dame otro besito, vamos. Con permisito, dijo Monchito.
¿Quién fuera sapo para sumirse en el estanque y que nunca lo pudieran atrapar? Espera a ver, oh fiel escudero Sancho Barriga, a mi hermosísima Florinda del Toboso, la mujer más bella, frágil, dulce y delicada que ojos humanos jamás hayan visto. Con tal descripción, ingenioso hidalgo Girafales, no me queda más que mi vista sea deslumbrada por la belleza más apantallante de toda la vecindad, digo, de toda la Mancha y sus alrededores.